Mae'n fwy o gwmnïau ydy hyn yn gweld y manteision o allu cyfathrebu gyda'i cwsmeriaid nhw yn Gymraeg ac yn Saesneg. Ac fel cwmni brandio, ni'n gweithio gyda'n clientau ni yn cyfathrebu negeseuon nhw. Felly mae'n fantes mawr bod ni'n gallu delio'r ddwy iaith a thrin y ddwy iaith a deall beth mae'r cwsmeriaid y moyn. Dwi'n credu bod medru siarad Cymraeg yn rhoi dealltwriaeth dyfnach i chi o Gymru a dealltwriaeth dyfnach o beth yw bod yn Gymro a bod yn Gymraes. Dwi'n delio ar banc yn Gymraeg, dwi'n delio â unrhyw alwadau ffôn, pobl fel Gwion Prydderch neu Swalec, os oes opsiwn yna i siarad Cymraeg, dwi'n siarad Cymraeg gyda nhw. Mae fy tudalen Facebook i yn Gymraeg ac yn amlwg os yna unrhyw ddewis gan taw Cymraeg yw fy mam iaith i, byddwn ni'n dewis hwnna fel dewis cyntaf. Fy hoff air Cymraeg yw chwydu, gan ei fod yn swno fel y weithred.